bahai tongba hingke tabung ka sarik ni saita bis hingke selema jorabla tong ta tini sapung to haino tongka hingke kono kaisa video kaine rong muito kore hingke haino achugui tongka oro omono ta kam khlai na achuk tuti kam khlai na phatcha muito manka na norok bai kaisa kok sanai ba je bono kaisa ang sanam tongmani manui no nong phunungnai ne ang phatcha muito man kata kang video ro khaya ndamani no ke haipano tak nailai ne ta bini je ang salam tongmani manui no bini tamo disturb tong ge sada sajang no manui salok jangai no ge sada salok thong no abono tabu nailai ta ge tini ni sal miss thangkamo video ro ang upload khlainyan ta ge haipon tini ang phatcha muito man kata je kam khlai tongmani tini ang sapung nomorong na haino thik khlai tongo sapung mane 3-4 घन्टा ta haino oro phayo o aing thang ka omo kisa thik khai payo hairok ta ke mia sopai ma ba manai ke mo tak naleng ta ke sarik bong kabla ke sarik ning ke kisa andra gundra rongi tong khata bo je pro andra gundra ango ke aforo go bo camera ro gote ba andra gundra ang thong noko mang mang tong ke tu tonga thung tak ro gotai video khlai liya ne ang haino thong tong ta kisa film rong naye haino din par laire gana nei na ang tong tong ta ke haipon ang nong thaising sama haino muito mani rekha do khlaise na je sanamu chongmani sase na henai nai andra gundra dang sarik ni andra gundra ngi mangkhana abo o mananya haino thik khlaio na kaham no engka haipon ang je hain gorong pungmar ngo thik khlai tong hata amo tam sejak sade abo comment khai sala ha bo years ni busuk bo sorong khana kebo saimanale tongla haima to ketal version hero honda 3 version ta bo eda tabong kan ke bini back nai lai ne back among kan ke ko mo haita tabu bini look amo tamo yong sala bo beng dang kha beng ba ta tor na bla am ko na chikon teta langa jema nasik tong ha mokol buskango ta mokol 6ta haible heda bini meter box obo khai ke amo chain to kicha lorjak chain ma sonai thika utility box or khai mani rok ton mani obo haingna ang bono boro na thokjak saiman or jiabo krida green khayena je green nai thui tong na naila pura kolong ma bo amo tamne nike ni obo haita system pura same yada je nike ni logo ta nike je nike go genji phanong di shoes wo phanong di aro bini logo krida right kleina e mo hangtong naithogo na naithok sagade green color angoro je hit nangjo bono je bike ni logo krida nike ni logo pura same to same naithok yada kekrang angaro naithok jago ekdom chang ngi tong achen shining color ge tabung kangka amono kisa saloge berai gana man tabuk ya te kaisa blog rogo nuk sunaita ang abono salogui phunungnai pura ge tini ang dipo ni jora sele hununyo ke salok naina khe ang bolong phanta ke thok paithanga ta jemia thok damani paithanga ke salok mali ang ke tini sari ko judi dakhang ke naina ganta tara salok jangna nge tak to saring kha ang to tini hanche sele hunai blog salok khlaijagala kha nei ang video slamjagala kha nei tong ke sele hunai ge tobo je tini nongno je phunungna mu chungmani ba phunugiri kha sele tete video khaima ba asuk video logli am sakaino pairei senai oron paisetang ani blog tinini ge sele tete asu himui umaya ge asu kogrok busana musu ya sele kangka gaboni bagainta charika ham haipana tongthongna bage try khlainai omona thok paso dawinai